Inoghe semus in Goromuru, Goromuru Molinu. Custu presepiu bi sun sas crejas de Vitzi, custa est Santu Jolli. Inoghe b'est su meraculu. Custu est su presepiu de Isproile. Presèpiu de su Muscreddu. Presèpiu de Tzorra. E unu 'e sos peus est, l'an a dare su su premiu po esser su peus, Bustianu. Presèpiu de Pratza 'e Creja e Pratza 'e su Marcatu.